kabarkada. Nag-harvest ako hin harang. Pula-pula na. Adi pa didi. Pati pisngi. Adi it mga tanom. Mga kabarkada, adi pa, adi may di mapula. Mga kabarkada, adi man. Kan Tito Marbs tanom. An kakaumpat niya, gini-snack. Man. Gini-snack niya ito. Nga harang. Yummy. Yummy, yummy. Kay ano naging tanom? Mga damo matinog. Dida pa ini tanom ko dida June. June pa ini? Ba, damo ini. Oo, damo, nanhinog. Abot pa ito ngadto. Man, mga kabarkada, man, oh, mga harvest la na kita. Nag-harvest ito, Marbs. Kay bubutang ko didto hin suoy nga mga slumay, ikakada ko iton botelya, ngan babaligya ko tag 15 kada botelya. Ba, negosyo. Negosyo. Pero ito, ganito pagkilaw. Kikilaw, buwas, puti, puti. Ni Klaring, mapalit kita hin kilawon. Oo. An lubas. Di nga tamba na yapad. Marasa ito. Ay, damo it harang. Adto pero mga guys, oh, nagha-harvest, oh. Puro ba? Adto pero didto. Damo taga-harvest, akon mga harang. Adi tiyatanom la ta alugbati. Alugbati. Man. Tiyatanom. Ngaranan hin kuan, alugbati kay hira nila it alugan. Ngayon, pwede ka bumati. Hira nila. Ito man didto. Alugan. An ngaran niyan, alugbati. Kay hira nila it pag-alog. Okay. Okay na, okay na. Okay na.